Onorá añáráre, añára onoráre bout kisimor gail di fán lage no. Ziín Ruáingga asé, Ruáinggare hoiddé. Ziín Ruáingga noó, híinore añára Ruáingga hotá nohoóir. Añára zedún hotá hoói, híin onoráre gail di buli buzó falla no. Gail nodi. Tuáñr amólore hoóide añára. Ziyán amól, ziyán onorá ham goró, híyan dinor bútore noó, boddinor bútore, din Islamor bútore noó, híyan zanai di dibo. Hotá buzón. Allah tabaraka wa taala beggún Kuranor mazé hoói di félaiyé. Kuranor uggúa lofzor maáni 36 kisimor maáni. Híba buzíti zeéne maincé buzí nofaré, bana elóm zainle noóibo. Tattú tokuwa foribó, Allaré dhoora de héndilla ówa foribó. Tóile Kuranor maáni híba buzí faribó de. Hotá buzón né? Allaye Kuranot hoiyé de, "والعصر إن الإنسان لفي خسر." Insán zamanar kosóm hái hoódde. Zamanar kosóm hái, ottór kosóm hái, iín Allaye bout kisimor de asé, kosóm hái háiyoré de asé, bicí hotá ókkol hoiyé. Tóile mokulukor hotá, mokulukor nam dóri, mokulukor kosóm háiyoré, hoóiyoré, hoónor maáni ki? Allaré tuñí dekón né? Mokuluk banaiyé de íba honnúa? Allah noó né? Zedún mokulukat banaiyé, íba Allah noó né? Étalla. Tóile hé hotalla, mor báiyain, Allaye hoódde, "والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا." Insán beggún hósarar mazé. Insán zedún banaiyé, ín beggún hósarar mazé. إلا الذين آمنوا. Illa iyóre forók gorí di félaiye. Zibáye niki iman ainné, Allar uore iman ainné. Imanor maáni ki ya? Kitabor mazé bout dhilla likké. Imanor maáni ki? Allar uore biccác gorí, Allaye ze hókum niki goijjé, híinor manon nan óilde iman. Bana kolma foille no, kolma Hinduye zane, beggúne zane, Kiristane zane, beggúne zane. Inor uore amol gora foribo. Ziín Allaye mana goijjé, híin no gora foribo. Ziín goittó hoiyé, híin gora foribo. Ziín halal hoiyé, híin há foribo. Háram hoiyé, híin no há foribo. Iín sobse foila, yián óilde guijja ya. Hotá hoóir de yiánor guijja. Hé hotalla báiyain, beggún háiwan hín hoileyó, tuñí naras ói no faribá. Honikka zodi beggún háiwan hín hoileyó, naras ói no faribá. Háiwan íba lofzó aiccé hontú? Allah adde Allar Rosule hoiyé de iín hotá. Allah adde Allar Rosule hoiyé de. Háiwan mani zedún jandar cis ókkol asé, ruh wala, beggúnor háiwan, beggúnor nam óilde háiwan. Eçé háiwane natek asé, háiwane gair natek asé. Háiwane natek hoó de zibáye buzí fare, mati fare, íba óilde háiwane natek. Tóile aññí yiántu ottú hotá hoiyí de, inor mazé onorattún perecani laibo falla, etolla buzíbolla hoóidde hotá iín. Tóile báiyain, iín añára gail dide no, onorár amóloré gail dide. Gail di buliyóre zodi híyan mazé zodi dukká aiyé dé óile, tuáñr bútore imanor komzur. Añára eçé honíkore hásrot gorí hoiddé no. Añárar moksód ki? Decór hók lon, rait lon, fura koum dinor uore soli faron. Añárar dec añárar bonon. Añárar fesiliti solon. Añárar fesiliti loi soli faron. Gulamor mazé, gulamir mazé ar no tákon. Yián none moksód. Eçé bútore añárattún fathi gorí, on gorí, en gorí de kiyólla? Ar hodún fathi bóle, on bóle, en bóle, ín kiyólla gorér? Tuáñre nuksan goríbolla gorér de. Ítara honó fathi gorér de, ín foicálla gorér de na. Mujahid, beggún mujahid boni no fare. Mujahid, zeéte mujahid boni no fare. Imanottú, mumin ókkolor bútottu mujahid neele de. Aijja onorá rifujir mazé zodi muhajir boniyóre zodi tuáñra tákita, tóile híntu mujahid neelto. Yá beggún sur bodmac kiyá neeler? Duha dóiya kiyólla neeler? Besoiya kiyólla neeler? Tuáñra muhajir no. Allaye hoiyé de tuáñra muhajir no. Allaye hoódde sobse foila, "وهاجروا وجاهدوا." Hijrotor baade jihad. Tuñí hijrot gorí baade, tuñí Allahwala boni baade, Allahre sini baade, toi jihad aiyé de, jan dibolla neeli fare de. Tuáñrttu yá duha neeler, besa kina neeler, duniya neeler, ín kiyólla neeler? Tuáñrar íba hijrot no. Hijrotor mazé tuñí zodi hijrot goijjó de óile dinor uore, wallahil azim, onorá moille kobor azab no óibo hoódde. Toi aziya héttor ekkán onoráre dan goijjé de Allaye. Honó uggúa manúic kobor azab no óibo de asé né? Beggúnottú sual ki, juab asé. Mogor tuáñráre eddúr uore tokka keléng logiyé, kiyólla logiyé? Allar hókum maniyóre hijrot goijjé de tolla. Hotá buzón né? Tuáñrar kobor azab no óibo. Zodi dinor uore, hókor uore, raitor uore, raitolla, decolla, hókolla, zodi onorá zodi hijrot goijjó de óile, niyot héndilla gorí felaiyó de óile, eddúr ma moille kobor azab no óibo onorár. Héndilla ekkán Allaye rahám goijjé de ciz. Híyanore eddíkka felai di, beggún sur bodmac kiyá neeler? E tuáñrar bútore amol sóiyi nái de tolla. Duha, batfari, dagabazi, beimani, din besa kina gorór, waz gorór din beggún beiman ókkol bóli. Héçe rifujir mazé zedún waz gorér, laldari, maldari, oisa moisa, beggún beiman ín. Ítara foicálla gorér de waz. 1000 tiañ, 2000 tiañ loi waz goríbo de. Éçe dinor hotá kessú nái. Kissá ekkán gorí ma, hare ma, ende, onde, digga suddire bodmac ól. Yar waz hín niki? Ei, beimanor fuain ókkol. Waz goródde. Kissá ekkán loiyóre hañdi, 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 hañdi yóre koumore duha di di besa kina gorí ar hoto bosór háiba? Hétolla ehónor októt waz ki? Waz ki gorá foredde? Tuáñrare ekkuare hótom gorí felibolla, jor húda hótom gorí felibolla goródde thaimot yá ki waz ki gorá foredde? Hé? Duhabas ókkol. Bangladecor alem ulama ókkole awaz der waiya, macállah. Allaye tarare hayat daraz gorouk. Koumor hédmot goríbolla toufik douk. E Ruáingar beiman ókkol, zindigi munafik ókkol asé, inor waz uda no fúniba de. Zeto din foijjonto Allar rastar mazé no lami, manúic ín hósarar mazé. Ín eddúr moillé de asé, jahannamot zaibou de ín. E hotálla báiyain, húciyar ói zogói. Rifúzir mazé húciyar ói zogói. Rifúzi hoó de ín héçe, honó fattarazi, honó fathafati, fólana dosana, ikká ikká nam diyóre dúha de dóile, fici félo baijjé, hótom gorí félo. Ar nofaró dóile, dóriyóre Arkanor mazé foóñsai do, Arkan Rohingya Salvation Army héçe. Eddúr ham. Baki ham nái. Zimmadar goríbolla, lidar bonibolla, fólana goríbolla, ziín niki komiti bañdor ongor ongor, suddir bodmac ól. Tuáñrar bútore zodi amol sóiyi ódde óile, tuáñrattú kúcbu uçíbo. Amol zodi sóiyi no ódde óile, tuáñrattú fáñsa bac uçíbo. Tuáñrare gom no hoóir, hóraf no hoóir. Thík goró. Rifúzire thík goró. Zodi faró de óile, kamiyabir mazé asó. 5-6 bosór hoó foribó, ziyán hoóidde hotá inor mazé iriye. Tóile yián bafo, Rohingya koumoré hoóidde. Añára zodi sóiyi óitam, añára zodi dinor uore soltam, añára zodi Allar hókum mutabek soltam, añárar bútore fitna iyan no óito, añára dec sára iyan no óitam, añárare zomine lati mari lorai no óito. Añárare Bormar hókumot di faijje de no lorai. Zomine nela di di, naformanir duara. Endilla zodi tákita, ar hoó bosór baade murottu dite zagói beggún. Eddo haddi. E yiánor uore iman ana foribó. Kiyá beggúnor amol hondilla óiye onora no dehór? Kessú ikká zargói, kessú ikká zargói, kessú ikká zargói, kessú ulda gorér, kessú koumore hálaf gorér, zine dinor ham gorér, hítarare das marer, dórer, ín kiyólla óiye de? Añárar bútore hósara óiye de tolla. Imanor mazé hósara óiye de tolla. Allaye tuáñr imanore dúibolla. Allaye tuáñr imanore dúibolla dorbodor gorí félai de. Hétolla iman ola bono. Imanore cíko. Dinore cíko. Allar Hozorot Umar, Umar Faruk zibá niki accíl, híbattún 9 bosór, imanore fit goittí 9 bosór laiggé hoódde. Tóile añára onorattú ho bosór laibo? Zindigi félai dile fúda añára banai no fari. Hétolla onora meherbani gorí nizore nize bonibolla kucíc goró. Ze hórafi gorér, híbare hórafire domon goríbolla kucíc goró. Yián óilde Islamor ham. Dinor nam óilde nosíha. Nosíha ze zoliyóre no óibo, baijja baijja gorá foribó yá. Ar no óibo de, akiya 9 bosór foijjonto ze zuk goijjó, ar no óibo de. Tóile aññí hoóidde, onoráre hoiyí de, "والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا." Illa híba zagar mazé añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sáfore illar híyanor mazé ano. Híba hoçé accíl, hon zagat accíl, kintu Allaye héçe hé zagar mazé loi giyé goi. Nizor zagar mazé loi giyé goi. Híbaye forók gorí diyé tuáñrare. Iman ki cis? Hé? Koum ki cis? Kiliyóre tuáñra dec faiba de? Kiliyóre de asé tuáñrar hók faiba de? Ki manile tuáñra de asé, kinara Allaré zodi sinót dóile, mujahid bonót dóile, tuáñra dec faiba de. Anóre no faiba. Mog Bormaye honókiyóre no dhora. Sirif Arkan Rohingya Salvation Army, zibá niki mujahid asé, mujahidore dhora. Zin biyari ókkol, biyari ókkol mujahidor nam mani nille, híne no dhora. Híne ítara zane. Hétolla illar zagar mazé Amirul Muminin Cék Ataullah sáfore ano. Íbaye forók gorí diyé. Bála honnán, bura honnán. Tuáñrare fottí fara fara 17 gán thoónor mazé zaiyóre beggúnore, hé, zedún accíl beggúnore dawot di diyóre, buzáiyóre, hé, tuáñrare iman ola banaiyé diyé. Ín báfa foribó to onoráttu. Aziya incáallah, tumma incáallah, Arkanor zobin hoóde yián, Arkan hoóde yián Ruáingar. Ruáinga hoóde íba Arkanot táiran, añára Bormar no. Añára zodi Borma óitam buli oró, Bormattú Ruáinga hodún asé yián les táito. Duniyaiye Min Aung Hlaing ottú zodi fusár lodde Ruáinga hodún asé, hoi no faribó. Ruáinga kessú hoóde 40 lak, 45 lak, 90 lak asé Ruáinga. Beggún zoma óibo incáallah, ankari thaimor mazé. Te hétolla zibá añárálla buli oró, añárar hókolla, raitolla, bála hamolla uiththé, dinolla uiththé, manúic iínoré izzot ehteram goró. Híyanor mazé Allar rahámot asé. Híyanor mazé izzot faiba. Onorá sokóre soó sai, zedún guruf bát asé, beggún ARSA r nam mazé bañdí oró besa kina gorédde asé. Nam hannán diyé ARSA. Hétolla, mor báiyain ókkol, onorá añárattún beggúnottú buzá foribó. Duniya yiánottú beggúnottú zai foribó. Kile zaiba de? Zaibolla, onorá cánti faibolla, ínor uore ham goró, amol goró. Yián óilde hotá. Hé hotálla báiyain, onorá Allar waste, onorá ziíne ofisot gorór, Khuda ki kosom, tuáñra Ruáinga koumor dinor hélaf, dinor hélaf, duniyailla ziíne de asé, tuáñra ham goródde asé, onorá hálak ói zaibagói. No táiba ín, hótom ói zaibagói. Eçé honó fáth nái. Arakan Rohingya Salvation Army uggúa fathi asé, íbar mazé 52 guruf asé. Héçe bútore zaiyóre gológoi. Tuáñra ziín Bangladecór mazé dhahaiti goijjó, suri goijjó, bodmaci goijjó, ikká goijjó, ikká goijjó, tuáñrar duara aijja Ruáingar uore hodún kitab hó bodnam ókkol aiccé. Koum aijja tera ói giyé, beha ói faijjé tuáñrar duara. Tuáñra hítararé sáñt diyó de hétolla. Hétolla tuáñrar uore Allar azab aiccé. Fiçer, dórer, marer. Ín biyaram ín tuaiyé de. Hétolla añárattú ki eçé fáth. Beggún bái bái. Beggúne hók ekkánolla saáf de, ekkánolla ham gorédde. Besa kinar uore gorí felaiyó. Besa kina goródde ín mujahid boni faribá? Honódin no faribá. Tuáñrttú mair háiyore hótom ói zai foribó. Tuáñrattú ar báiyor uore, ar báiyor átor mazé mori hótom ói zai foribó. Zodi imanor sáñte zodi tuáñra no uçó de óile, foicá loi zodi mujahid boinno de óile. Hétolla Allar waste zetará ham gorér, inor mazé onorá honó kisimor cekwa no diba, hétararé ham goró, izzot goró, ehteram goró, dinottú dinor boçíbolla kucíc goró. Duniyair mazé hókumot gorédde Allaye zedún eçé baccá uiththé, zedún hókumot dec asé, inor mazé hókumot ín hone gorédde? Allaye gorédde. Tuáñre añáre izzot kiyólla kile gorédde? Uggúa fucák loiyóre, uggúa fucák loiyóre izzot gorédde. Fucák íba golai dile tuáñre izzot gorédde. Fucák íba zodi no táke de óile tuáñre izzot no goríbo. Fucák íba mokbul óiyore boinne de óile, alhamdulillah, tuáñra izzotor mazé asó, muúmikká zaiyóre, fucák íba loiyóre, incáallah Allaye dec ola banaibó, decor hókumot ola banaibó, dec sóloiya banaibó, din sóloiya banaibó, beggún banaibó de héçe bútore, fucák íbar bútore. Híbare kodor goró, híbar beizzuti no goijjó. Híbar beizzuti gorón, fura koumore beizzuti gorón. Híbare beizzuti gorón, fura dinore beizzuti gorón. Dinore dhéngco goróiya bonon. Etolla Allar waste foicá loiyóre, kafer mucrikor foicá loi tuáñra bútore nattefaki hoó diba, nuaifan, fúnaiya no zafan. Besa kina hótom gorí felo. Allar waste ahéri hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.